Aa monyagetinga mbuya more, ase amarieta aya nkorokwa Nyakundi Isaboke, ekero nachire iga mbarae ng'a genda YouTube, subscribe to Ndizi TV eh, eh. Translation, Mi naitwa Techno Master, fanya hivi, chukua simu yako, enda pale YouTube, search for Ndizi TV, subscribe, weka notification bell. Each and every video ikidrop utakuwa unapata information bana. Make sure umesubscribe Ndizi TV. Yes. Yes, sir. Peace up. Naki bono are? Mbuya ande ontomire. Ki akoreta aa? Gose nacha koragokwanie, lakini aba igoro yarwanetwe, Mino. yaye gose igaa? Igaa ororia akarwania. Igoro ngoitatwe. Ontomire inche ngaitu. Ng'ai okorusia amang'ana aya buna ogochia gwakwamura ore omosinini iga? Ngwaitete igoro omete konya tindarara naigwete mogoitana aba, ngaika ngarasa nkarara. Nyoko ogotomire, naende oche ko- Mama koyia ayande. tarantoma, ni- o- bono nki okobisera gose nimete omogaka oyo nanarete kogoita. Gose naka nobwate amang'ana amange sana naende togokonya nyoko aye. Ninche Inche bono ting'itiri, ngwaite tu. ting'itiri igoro. Nki ekeri bono naigwete na okaiba chibando chi'omosacha oo timeti. Nkaiba chibando chiane nkoenda mogondo narema. Yaya tari chiao chiarenge. Anto muna oroche ombuete. Abana nki okong'ainereria nonye mama mbakanete Naki rende omonto araibe chikabu chibando botuko chiaye akoenda. nonye mama mbakanete chikabu Chibando botuko chibando lakini chiane abe nkoenda mogondo yao narema ng'aki nkoiba. Ng'aki abe yao nkoiba. yabambete nonye mama bakanete chikobi yao yabambete. Anto omini lakini omwana Tiago- omwate igoro omochuachi bobe. Tiago tobisa ngoite tu omosacha oyo ntomanyete ekero anyora amaru akobasoka. Nyoko omoete, na tabu nyoko komoigateri, oche oche kondwania naende nyoko ogotoma ocha komona naki narwaneti we. Bono inki okombisera? Ntebie onye chibando echio nkoibete, ngotebie ediri eye tokora. Ntebie ediri yaye. Inche ting'ibeti bando aye, korantebie. Okorantebie chibando Anto mini- nkoibete gose toibeti? Ting'ibeti bando. Aa okorantebie ediri eyio tinkonyorwa torantebie. Ntebie aye. Igo Omo- omogori ngotebie, kwanyorire? ingotebie igo goika ontebie chibando gose nkoibete. Korantebie ng'a. Ediri eyio nigo omonto naretete kogora chibando, naende gakoa chibesa, ten percent neyaye. Tari naibete tiga bono ngotebie ekemanyererio nonto omino. Noroche chibando echio, omanyete omogaka oyio narire akoimokia chionsi pi ochikonywera amaru, enaruseti nkagacha, ng'oni, ribaga gocha riria akonyora koimokia onyora nimbwate chibesa omobuko, nanyora egento tokoria. Lakini Kwarorire? omanyete inche, nimbwate amasesenigwa sana. Korantebie aye ng'a Onye okobua. ndiri riria nachete gosaba echabati otansareti kanga toitiri. Tomanyeti tiga obochuachi obwate chichabati ng'o ng'ai gwachiroche aye? Chichabati naigwete Chiarengo. chigatioka mwao. Oranyore nikorwa mwenu chiatiogete? Yaya nkoruga abwo naigwete, naetete iga nkabori nkamanya gocha goika igaa. Ka ore na obokima bwatonyete riko twa obosie bwatobore tokaburukania obosie bwa bwa ebituma na obwa engano, bokaburukana bogatonya riko nabwo bwenge gotioka inche Igo bono inche ntomanyeti inche nakoire tigokorera chabati. ediri. Korantebie omonto oyio okogora ebituma. Yaya omonto oyio tobwenereti gotebigwa mpaka ni- ni rituko orache konga ten percent yaani ninche okwang'ende mbioni, ninche nkoretere Abanto chibesa bamino onge ten percent. tingokwegena, oranyore nyoko ogotomire. Mo- mo- Mbotambe monarete gonkora buna Lakini richara. aba, omonto oteti kogora chibando echio mama, Mm. mama chibando omanyete naigwa bagocomplaina tata ng'a, buna twatimeti twabeire abange, toko ngosokera timeti ki. Nabo orasokere aye tori inse Inche otete ondwanie tindosokera chichabati buna naende chibando mwane. chiaye chiaikire inse eguni chiaria, bono mama natete kogora chibando korwa igaa. Naki ngokora bono omonyore, omanyete mama omino ntori koigwana naende naende ontomini naye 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 okoreta ebitina. Bono gose ninche okoa chibando ng'ende Tingokoa mwanere bando motebie chiane, ase naroro. tingokwegena. Bono rende ng'aki onye moigwananeti bono ng'aki okomwoneria chibando. Genda omorangerie omotebie ng'a chibando nchire aa, Tagwancha, omwonerinde. tagwancha. Bono goika inche ong'e, ng'ende mwane chibando Ontomini echio. koratiga nki mama omino abe nkobuna. Ma mama, ah mama ase eng'encho kwabenete esukari, bono esukari eria ase eng'encho yange engete ogochi kobekera erongori Ontomini gaki ekemambia. buna buna mama omino ang'ana yakomena esukari. Bono namena esukari gose esukari nengiya tari mbe ngwanse ere aro, onde Bono tari ta otancheti arakora esukari rende inse. naende omanyete iso iso omonto Esukari tamanyeti eye koria. tindakana yenge asinini, nokwenda kobekera erongori ekemambia, mama akeba akamera, gakora. Bono tata naki nkomoomania, ere akogora esukari ere Bono ocha antivirus gokora. agoitwa mama omino naende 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 tari ere okorigia, gose mama omino Tana okorigia. tiamoitete mama gakirete. Gose nabwatete ng'a yabwatete. Babwatanete chinyameni, Ng'oitetwe. ngotebia onde taiyo obuete. Ba- ba- bare bare iga iko yaani bare Lakini iga omanyete iga. nomokoro ore. Tindi Gwachire gokong'aina. aa kwang'ainire omonto nare okongoria ebituma. Ee, gose mama. Gwatomirwe ochie komboria ng'a ntwarwanete ng'a ng'oitetwe. Ontomire omaete, rituko Lakini nkominyokia aba, korwa mwane aa. eyio yaino yabambete, ng'o Ngokobutora bono okogoro oitete inche, omete? ngokobutora okogoro. Ng'o oitete Aye omanyete bono? omonto nankone, nkomokora pi. Kanga taiyo igaa. Ah, mosacha oo ngo- eh, oria nomokari ere nabo agogoita. Namoagete bobe kani gwantomini inche nomobe. Okamoaka? Ndagwoki. Ebiara ebi nebiaki? Ntomini inche Bono nomonto gose omonene. ngwamwagete? Ki nobirore tokagambia inde. Omanyete omwana oyo ore omoke lakini amang'ana ki noche okine naye obirore. Abanto, abanto bachandegete emechie, eh. Bono, inche lakini tindochi gose ninsandeke, lakini bono nkarantebie ekeene, ebiara ebi bietete agwo gose gwatebete kwamoitete ebiara Gose nebiato ndimo bietete. riria atete kombwata iga nkaminchoria, bono gaki ontomini aye notenene. Okaminchoria, oo, engundi eyio amaino ndoche ogoteba nagogwati korwa. Yaya ontomini tiga amang'ana amange naende, okorora nyoka agotoma aye akantaka, Mama omanyete nkaye. tantometi, inche naigwete Ontomini mokorwa, karwa. omete lakini mokorwana rende mono, mwarwana ase nini mo aye Lakini iga bono aria buna omanyete omonto inche akorwa. inche tindwaneti bono ebituma Mokarwana nebiane. mono mpaka ngasoberera nkarara rikamo nkorwana ase nini manye ong'obua, bono mokarwana Ekero kwamanyire mono. oyobua. Bono gose inche moe zawadi, oranyore rende na esuti Inche nenkomogorera. nabuete ngorere bono. Yaya tari aye ase eng'encho aye Ntomini gaki noitire. inche nabuete. Kara go onye gingogotete ngogorere esawadi, atiga omosacha oo arache namororo gose ere ne naumiete nonye onye tabo ataumieti na tari Iga aye aye na nkogorera egento eke esawadi. egento eke namorusetie gionsi pi takebwati. Eh, Igo ninche obwenerete kogorera esawadi. Eyio oria narire ekemambia gagwete obwate Aye oanchete obokumia. kwegerera nonya na antivirus neba tari gokonya nyoko, omanyete ore akabe sana. Tindamwegerera, tata Oanchete otete kwegerera ng'onigwe ng'aki abasacha, oanchete namwegerera. kwegerera abasacha. Ng'aki naegerere tata otete ng'onigwe. Inche ngokogora, yaani ngogotesa iga iga, tokweba. Orache okogora. Obwate ontobiri, nkokogora ebituba ebi nkore naende Inche nkogore. gaki ebituba ebiago nkobwata ng'ende bionsi pi ng'ende kwania iga, omanyete ngwanie omotoriro fifty ng'irane iga abwo Ebituba ngocha, ng'enyoke ebituma bionsi, oche iga iga, ondendere ebichuchu. Kwarosirie abaibori bako bache gaki. Ebichuchu mwao tiga obere oo tingocha pi. Ntomire naende nagotoma Ningorwa. naende nagotoma kwenda kwareta obochori korwa maate iga aye Eh. twabafamia gose naki. Eh, bono aye onye gokongora Lakini nonsi rende. gete alafu omanyete chichabati nchire iga iga aye noa noanchete go ase ebi ase ebi Eng'ina ebiya bire rende eyemo. ebigwansa nchierete bono. Bono kanda itoyogeti Ee chapati naende twarwanete ng'ai riabeire. twarwanete mpaka togacha togatacha echinde yaani nchikorieka chire amaraba oka. Noroche yaani amafuta aria echabati kero yagure nse. Tokonyara Bono koigwa. ase ki kwang'enete Ntomene, torarose chapati. naroche yaani omogaka gagocha, omanyete buna abwate fujo oria arantwange bobe nyomba igaa. Ah, bono Lakini ne- igo, next nkoirera abana ebituma amaate iga aria, oche iga iga, obe oyone igaa. Alafu chichabati twarosia kera rituko. Lakini tingocha rahisi igo rende. Eh, bono nobwate Mpaka okobua, gose aye mpaka okonya. oraonie ebituma ebio onge 10%. Naende Gocha ogore 10%, ebing'ao. tiga gose mbae ebituma nkorete iga iga, Gose 10% tigocha naende eyaki. oonie ebio, ebio egunia enene, otigare na akagunia karia agake, Ebitokorinche ebio naye. ebike bono Omanyete naende omanye mbatebe koreba. aye ogosonera. Ng'aki orabae ebituma ebio ebinene otigare na ebike, ne inche gose ende ng'aine ebituma akagunia ako agake. Ee, akwo Nairera nakwo gocha ako koria agake. naende, naende kwagenda maate aria kwareta omocheni, naende twagenda banya goita ekero rituko twanya gotegerera, inche omanyete narosire, nonye inche narosire konya abanto banya gontegerera ngokura. Bono aye, omanyete lakini ediri eyio Eh, tingokuona naende nkwa 10%. Ngokong'anisera ande aye. Naro time amomino kwanyorire omonto okwane toma tomotebia ng'a mbonariri, koramotebie omong'ina oria mwabonariri korwa igoro gokomotebia ninche, takongori pi. Naende ebituma ebi ntete birwe nyomba iga Bono, iga, karatika birusie kwanza. ejamu. Kara ng'aki mwakorete mogaetana na mama? Anya, ontomini obwate ebitina, ontomini mogacha Bono ose- nonchiri mokaiba emesi yane, emesi naye ngochi kwonia, mogakora pi korwa Riria mogondo. gwatuomaneti, nari mama agecheti. Eh, naende mogacha naende mogatwa amapere, bono nyoka onye tari kobagorera endagera atete mbarageri. Inche ngogokonya, tari na nko- nkoiba. Lakini nyoka atete mbarageri. Intige egari tokonyora nonye erimo riria kwanyorete okare. Tokonyora! Omanyete ngwenda nanye kei, baria Ontomini ore bakorwa esukuru omochwachi. mbakonyara. Naye ogochia gwatu kwabairera esukuru, emesi yane Yaya, mwature inche mwakorire. ngotuna Onchiri iraka agotubaka nari emesi pi. emerere etarakong'a. Eh? Juzi tena gokora obeke fertilizer. Araria. Gose emesi yago ime. Echabu nere fertilizer. Bono gose nere egokinia emesi. Ontomini omanyete ngong'e ngogoita ngogoita ebiboko baka ebi onchiri. Onchiri osarire ebituma biane nakomera nabio agotacha igoro ochie koria Onye amapera. onye nkwane kobeka nonye esike ya ng'ombe ng'aki emesi eria yamete. Omanyete nintwe tokora Nde twagenda orangerie onchiri moche igaa moende bwe rigari, Eh. morusie obobe bwe chiombe motiire chiombe mara sita sita kera omonto. Emesi eyio mbatigere mwatwe kera rituko. Aro inche chabu ya ng'ombe ntosikaini nero omanyete ngochi gokuna ere Tari eria nasimora, embese, nasimora. tari embese eyo eria yakong'a bong'ire iga, Eri etabwata ngotioka inwe. ere omanyete, ngwasimora bobe sana. Lakini emesi ero nkonyara ore koria. Eh, bono omanyete eria yamerire bono eria okwana gwasibwa kwane. Aye, aye nomokong'u ore sana. Bono Naende- gingoteia Lakini ekeene, ntomini nomogori. emesi yao yabeke Naye kwaretire ebitina, fertilizer. nagokogera abanto bakogosana. Fitina tindareta, inche nacha gogotebia ekeene, emesi yao yabekire fertilizer chusi. Gwatomwa gwachungusa amang'ana gwakoba gochia ase nyoko. Koira naye gwacha gwachungusa gokoba gochia Onye ase nyoko. mushane tegotoka nse eye. Onye nyoko takongori Onye tari bituma inche. ngoko kenyore Onye- eke ngokong'anya. Onye tari inche nagotebeti kebaki moino aria okure bono ng'aki kwengocha komanya mushane nengiya. Eri nerakoe endagera. Gose ningwachete ororo okari chiyoyo. Kera aye gwachire iga tori koria. Bono iga iga nachete moiso ndokandi ne echabati. Chiyo echabati nero gwachete obokima kwarire Echabati kwang'akania. kwange kong'a isato ong'irere mama nonchiri Inche nkobarageria. Eh. Iso ngasi ki ogokora? Gose gwatebete ng'oche ongore kogocha kongora gaki Goika ngocha nkoragerie akogera kwabeire oyone. Lakini nakorageria iga iga gwacha kwandetera emushene, omanyete yaani oro ase endagera oroche iga ogokwana amang'ana mpaka aye obokora nakonyora. Yaya. Gwetanirie abanto ekenyoro ekegima. Yaya pi. Buna chu. Amang'ana aya twakwanire aa nkonyaigwa ase buna inche buna ngai ngogoita yaani ontomini. Chusi naigure omonto onde gagokwana iga aria gose kebaki nakomoina. Naigure gagokwana nomororire TV ime ekona gete kagoteba. Ogokora Aye nabo orabe nanye aye igo, ase eng'encho ngagotebia chichabati kwarosire oganka naende bono iga ngontebia ore ching'amu, mokarwana mogatacha. Bono inki ekio Bono gose twatacha natiga chichabati ibere chioka, eyane na eyomogaka, akabusinga karia agasinini kaenge naende. Chichabati Aria obwo twariete. agasinini nigo akorosia bochabati bobere. Obobere bweka iga, naende okobeka iga kwarora engoro gochia moino. Karia agasinini. Eh, ibere chioka. Naende okobeka iga narora ekebao gochia moino, embe egogoaka. Ah. Ontomini gaki, inare gokwana naende motige. Ngacha bono riria mbugete ng'a inche namoroseiri, ng'a na ebituma akomboria ng'a ibere. Nkomoboria ebituma gose na ebiane inche nsimegete. Naende naigwete ng'a omoibere chibesa chiaye akamachi gokwa. Yaya riria achete agakong'onta iga. Riria ntaraira nonya chidakika ibere koimoka nchie koigora, ng'a esegi ng'a ochakire ng'a inki otari koigorera omorango bwango, buna yaani omanyete yaani anchandete bobe ntomini Ah, hapana lakini, chibesa chiaye kwaibete. ntomini gaki aye nonyore chibesa chiaye nonya naye kwanya korora nonya na esiringi nyomba iga, ase nagokoragera mwane. Aba rende, Omokong'u are ontomini to rende gingocha tokondina rende ebinto mpaka ekero ng'igwete gwatiokire. Kero bitaiyo nabo ngokwa. Kero biro, nabo okong'a. Kero bitaiyo, nonye moyo togotaka nsibe. Igo kero bitaiyo, nari biro, kero biro nari bitaiyo. Kero bitaiyo nabo ngokwontomire baminto, yaani ebinto ebikobora, tari ogwancha kwane. Ebinto mbikobora ense eye ase omonto obwate mogondo. Nabo toche Naende koba buna omanye intwe buna nyoko. tosimegete chikabichi tokori chikabichi kera rituko. Nyoko bono inche na- ni- onye okong'iborerete, oche obere iga nkoragerie. Toende Emesi aye nobwate, nosimegete chinsakara oche. Nobwate chikabichi echi chichire abwo, nobwate Moibe, chingoko. mwaiba. Nabo oko- Ebichuchu okorusia biane nonye engoko- onchiri akobwata iga ong'ente akamo. nabo okorusia Nase nonye nanyora engoko karaire iga. eyemo ong'e. Onchiri tanya kong'enta engoko On- yao. onchiri ong'entire Engoko ebichuchu biane anye- okore, rituko engoko nkomonyora iga. anyorete kebaki kebogoreti, akagia akarigena kegatonya inse. Ah, egechuchu keria ekebaki nkiagete nonye kango getari korwa amanyinga. Gose Yaya. egechuchu keria kiang'entire, mpaka ebiara biarorekaine ororo. Gose ekio nekebaki kiabwatete namagoro aria gekamita. Ebiara bi'omonto nekebaki mbibwekaine? Eh. Ontomini karu iga kwangechire. Bono gose. Ontomini karu iga aye. Omanyete onga omonto otomire aye. Bono gingocha gotebia muchene muchene oanchete bono naende ng'onse. Inki mokong'entera ebichuchu biane? Ebichuchu? Amagena, engoko yane yare konyorera obokomata ake, onchiri onirie okorire. Rigena ere nairete erimo lakini bono ayande nakoreterete iga aboichire egepi. Inki onchiri akoneria amagena ane naende endagera neyane mokoria? Amagena ayio anyorete tachieti komanya nayang'o, bono ng'aki Inki oranyore atarenge gocha amboreri ng'a amagena aya nayao? Nare gocha komanya gose amete chingoko chiao nyomba Kenda chikobeka. mino mo- mo- mwangaragariri kwanza mwanyarire, Eh, bono narosire estory eria igo. kobarageria. Estory Kenda eria. otebi nyoko, nkomoana rinde ebituma. Eh, Eh. bono ngontebia rende oria ore korwa aria, Naki ntete moanerie ebituma, aire ebituma ebi bionsi tang'a besa, aye oche omenye iga. Timotebia naye? Kwabusa, eh omotebie omong'ina oria mwa ore mwabunariri korwa igoro, okoneria are ebituma. Oo. Erinde riria Ara agochi mbori mborarerie ogotama ng'aki ndache motebie. Tokomotebia yaya buna natware ebituma bono gaki, omanyete mama omino amaete buna inche tingotwara kende gionsi, omanyete inche timbwati bituma omong'ina one nere obwate, gakoa chibesa, oche, gose ng'iche ngambe toigwane nere, oche iga iga moe ebituma. Nabo nkorora buna nkomokwanera. Oo, sawa. Sawa ontomini. Naende amang'ana ayio twakwana timbasa konyaigwa ande onsi. Ee, rende rituko rinde Konyaigwa ande onsi. gokoyeka echabati oche ontigareri. Ninche nkorangeria aye nkoe Nanyobete nanye koria Eri chabati. ngochakera na naye nkoe. Oo, sawa. Rino. Naende tingwa amang'ana ayio ande. Tigokonyaigwa pi. Ontomini nakoiroreire. Mm. Oigwe. Tinkonyakwana. Nkonyore, nkonyore, ng'igu naende otebie onchiririe atige kong'enta ebichuchu biane inche. Sawa, lakini nache ngotebetie ekebaki kiamitete ebigoti. Nere ong'entete ebiara bi'omonto mbibwekaine ebi ekebaki agantaka.